Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Of course namuntlha ta hi kha hi nyika an update about Benjamin the President album of course ya vana va nhova. Yeah so ka siku namuntlha of course ra ti 28 October ni fike ni nghena ka YouTube or ni fike ni nghena ka YouTube as you can see ni va ni ku trending ni fika ni ku music of course obviously a ni va ni kha ni cheka ni kha ni cheka President Mayengani because obviously I was expecting him ku va a ri laha. Hambi sweswi album yi nga sabotajiwa still I was expecting him to trend to be honest. So hi fika hi siku rolero hi ya hansi hi fika hi kuma ku hosi murhangaphandla yi kona la. As you can see album yi le ka number 22 a hi pfuleni kahle swi kota ku tlhela swi tikomba as you can see le 22 on trending for music. So swi kahle swinene hi nga vula tano congratulations to Benny the President. Swilo leswi hambi wona ku swi ignore or kanjhani the matter of fact i ku album leyi yi phohlisiwile for at least 7 to 8 hours before yi huma so a yi ri all over like a yi ri all over WhatsApp everywhere. Loko yi ya fika ka YouTube mi fike mi swi tiva ku album se va yi yingisele vanhu so vanhu vo tala va yi yingiserile hi leswi mi fike mi swi twisa mara still yi kote ku tlhela yi fika yi trend as you can see yi le ka number 22 here obviously and then ka iTunes a hi mi kombiseni already ku yi swi kotile ku tlhela yi fika yi reach-a position number 2 so yi tirhile swinene Benny the President hi nga vula tano ku congratulations to him. Na loko album yi cheka kahle kahle ni overall the views yi le ku tirheni kahle swinene loko hi yi cheka album la hinkwayo like hi cheka ti-views yi le ku tirheni as you can see yi le ku tirheni swinene ma vona na ti-views as you can see na to ti kahle ti sasekile ti sasekile swinene after a day yo va yi upload-iwile as you can see and vana va nhova na yona yi le ku tirheni. Oh vana va nhova hi yo number 2 after Mthondolovhana okay. However number 1 i Mthondolovhana. So la a va hamba va ni judge Master Team ho nyuma sweswi ku he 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 me ni rhandza beef i yini leswi why vanhu va vuyetela this track i beef na yona so sweswo kombisa ku mina as Master Team mina ni va nga ri ku hembeni loko ni ku vanhu va ti rhandzela yo beef yaleyo hi yo yi nga ku beni swinene. Loko ri amukela subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe of course loko yo tlhela yi gonya kambe ta endla yin'wana video of course laha no endla ku at least hi va hi update-ini ni sure ni va yi kha yi gonya se yi fika ka number 22 yi kha yi gonyisa sweswi no vona ku a hi update-ini for now. Avuxeni maxaka vafarisi na vayuda a ndzi na ex leyi nga lovoriwa ku kombisa ku mhani nga ri problem a ni nga ri problem ka ti-relationship leti a ni ri ka tona ni hava na ex na yin'we leyi nga lovoriwa loko a mi lo hambana na mhe mi ya lovoriwa a swi ta tikomba ku general a ri problem so general a dyi nga ri problem a mi se lovoriwa na sweswi na wun'we.